Nyob zoo ib tsoom saib txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav coj peb los saib txog ib tug poj saub uas nws txawj txawj kho txhua yam, xws li kho mus rau kev khwv noj khwv haus, los yog kev niam txiv tsis sib haum, los yog kev luag ua siab phem, los yog peb Hmoob tias luag ua dab txawv yeeb tom, los yog kho mus rau tej nkawm niam txiv tsis sib haum, kho mus rau kev ua nom ua tswv, mus rau tej yam uas kev phom sij. Ces hnub no ces kuv coj ib tug phooj ywg Nyab Laj, nws tau mus raug kev txhaum na. Ces ua ntej ces kuv coj ib tug tuaj nws raug kev txhaum, yog lub txim uas kaw mus tag ib sim na, tiam sis kuv coj nws txiv thiab nws niam nqa nws lub tsho tuaj ces tuaj kho na. Tuaj kho tag ces los xya hnub ces lawv muab tso lawm. Ces hnub no kuv rov qab tuaj ces coj lawv tuaj, tuaj kho, tuaj kho zaum kawg na, tuaj ua lawv tsaug thiab tuaj saib lawv thiab muab thaij rau peb txhua leej txhua tus tau saib. Lawv cov tib neeg ces lawv nyob zoo li no na. Lawv nyob zoo li no ces lawv kev kho ces zoo no na. No ob tug no tab tom tuaj kho thiab tab tom txog no na. Ob tug no yog Nyab Laj. Ces hauv no ces tab tom kho tus poj niam Nyab Laj no nws tus txiv raug txim ces lawv muab tso los ne. Lawv muab tso los ces kho ob peb zaug ces hnub no tuaj ua tsaug ne. Ces no yog tus poj saub tab tom plaws tab tom ua ne. Lawv kho no lawv kho txhua leej txhua tus li na, tsis hais tib neeg nyob lub teb chaws twg los yeej kho tau. Tsis ntev no muaj ib co Hmoob Fab Kis thiab ib co Hmoob Amelikas los kho tawm hauv no mus. Cov tub mus sib ntaus sib tua ces raug kaw, ces lawv muab kaw 18 lub xyoo no tab sis lawv los kho no tag, lawv nqa lub tsho los kho no tag ces kho tau xya hnub xwb ces lawv muab txo ua kaw ob xyoos xwb na. Kaw ob xyoos ces lawv ho nrhiav me ntsis nyiaj rau thiab ces lawv cia muab tso los na. Ces tus pog Nyab Laj no nws tab tom tuaj txog nws tab tom thau nws cov khoom no na. Ces tsam no tus pog saub no yuav pib ua hauj lwm rau tus poj niam Nyab Laj na. Tus poj niam tus peb no. Tej no ces yog tej xyab tej ntawv uas nws kho kho ua hnub ua hmo, twb nws kho kho coob heev, xyab ntawv ntau heev na. Xyab ntawv ntau kawg li ces tag kis no tuaj lig zog lawv tuaj coob kawg li, lawv nqa yam ub yam no tuaj ntau kawg na. Cov tag kis no tuaj kho yog cov tuaj kho mus rau seem dab tom neeg, dab txawv yeeb na. Ua tib neeg nyob ces ib leeg muaj ib txoj kev phom sij, ib leeg muaj ib txoj kev ntxhov siab li ces sawv daws tuaj muaj kev ntxhov siab tuaj cuag nws, nws pab tau nej, nws pab tau zoo ces tuaj ua nws tsaug xwb. Hnub no yog ob hnub so mas cov nom tswv ua nom ua tswv mas lawv yuav tuaj coob heev na, tiam sis ntuj los los nag ces tej zaum me ntsis no lawv mam li tuaj, kuv hnov tus poj saub no hais li. Nej tuaj ces nej nqa ib co qe thiab ib co xyab thiab ib thauv cawv thiab ib qho txhuv thiab txiv hmab txiv ntoo thiab cov paj no tuaj xwb ces tuaj ces tuaj thov nws ces nej muab nyiaj me me rau nws teeb hauv nws lub thaj no xwb, qhov nyiaj nyob hauv lub thaj no. No ces nws pab tau ntau tus tib neeg heev na. Nws tab tom yuav kho rau tus poj niam Nyab Laj pem no nws tus txiv uas tau raug txim lawv muab tso rau qab los. Tus phoj saub no nws kho tau tib neeg nyob txawv teb chaws txhua tsav txhua qhov na. Ua noj ua haus tsis nce tes los tuaj nws pab kho pab plaws rau ces koj mus ua noj mus ua haus ces cia nce mus ntau li lawm. Qhov no yog ib tug nws kho yeej zoo tiag yeej muaj tseeb na, tsis tau lam tau lam kho na, nws yeej ua tiag muaj tiag. Nej muaj kev phom sij kev khuam siab dab tsi nej tuaj ntsib nws na. Nws kho tau ntau yam heev, mus rau sab ntsuj plig nws kho tau ntau heev na. Cov nyob deb deb ces nej muab tsho, nej tsis muaj caij los ces nej muab tsho xa los rau nws kho xwb. Ho yog cov nyob ze ces nej los kiag, los kiag nej tus kheej ces haj yam zoo. Kho tsho ces nws muab lub tsho coj mus ua na, me ntsis no lawv yuav ua li cas ces kuv mam thaij rau peb sawv daws tau saib, kom nej tau paub txog nws txoj kev kho, txoj kev pab tib neeg. Tab tom ze cov xyab no ces yuav pib ua na. Nws kho no kho tuaj li ib ob lwm xwb ces yeej los pom qhov zoo tuaj mus na. Nyob lub teb chaws no ces txhua txhua leej txhua tus nyob thoob plaws qab ntuj lawv puav leej los txog los kho ntawm nws na. Lawv yog ib co neeg tsawg tsawg, lawv nyob tsev tsav, lawv pab tib neeg pab tiag tiag, pab dawb pab huv na. Tej me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv, los tej me tub me nyuam tom ntej no yuav muaj teeb meem los tuaj nws saib nws paub huv si na, ces yus thiaj pom qab chiv thiaj pom qab khiav, yog thiaj pom qab kho. Nyob li tus Nyab Laj no ces ua ntej ces tuaj ces nws kuj tsis tshua ntseeg thiab, tab sis tus poj saub no hais tias lub hli tom ntej no tej zaum koj muaj teeb meem loj no ces nws tsis ntseeg ces lub hli tom ntej no xwb ces lub peb hlis ntuj xwb na ces nws yuav raug teeb meem ces lawv muab lub txim ua mus tag ib sim no tab sis coj tuaj kho no ces kho los peb hnub no xwb ces tub ceev xwm tseem hu xov tooj tuaj hais tias muab nws tso, Nws tsis raug txim dab tsi, yuam kev xwb no na. Ces qhov no yog ib qho uas tsis txaus ntseeg kiag, vim tias coob coob tib neeg tuaj kho mas kho yam no ntau feem no ces peb tib neeg raug raug teeb meem ces yog raug mus rau seem no na. Hais vas hais yeej mi koon hais koon uaiv ntawd mas pais hawm pais sai pais kum pais sai pais tau qhov vas yeej mi haaj xyov kawm khais du taum tsis kawm npaum sab hais xib mas haaj kawm mas koon ub koon ntsaa tes ne. Koom an cán bộ chính quyền sau hwj yeej pes hum pes hen yeej paj neej toom au qhov yeej nce thaum dua na mi pes toiv pes tu qhov vas pes toiv hwj pes npau hum pes tu hwj pes npab hen. Qhov vas hais sau yeej pes hwj pes kiag pes vov pes so mas qhov vas sau yeej vov mas npaum mas vas qhov pes khais. Hwj pes khum pes khawb kas hwj yeej pes hwj sai lum sai luv khais du taum tsis kawm npaum sab hais xib tsis kawm vov mas kawm koom kawm khais. Kawm swm tau neeg mas tsam pab kaj pab khais kawm kiv kawm cub hom ob hom npawb hom peb cub npaum cub vas nyob tis hib nyob tap kas ntais hawm kawm vov kawm so au. Hwj vov xu pab pab nyob tis mws ho hwj nyob pes tap tis tis mas nyam mas kham mas ha pab huv pab hais he seem khais du taum kawm tsis kawm npaum sab hais xib. Tsis tsam tsam khab mas hwj koj nam tsis dam pab kiv tsis thiau ni kab ong kab kuan then an then nyab then npab then npib then phun then nab then nuam then ib then ib then ai then pis then naum. Kuv luam kuv liam kuv ua kuv hwj muab npuas muab faj coob kas thaum kev me luam then kuv then thwj then nqaj then kam then yau neeb ya foob lib foob lob kws then nua dab kam kab faj muab los vij. Xeem ngam yuav koj ha foob sai yuav koj vam foob ham yuav koj hab foob tsis pib kab faj pib kab meej tsuas yog kas mas ceev kas npawg nyuag kuj na vuj niag pum dab npawg nyij khab vas du tsis zaim khwv zaim khav xeem mas. Khwv dwb khwv deev khwv noj khwv ob neeg hab neeg yam nyob hawm cán bộ chính quyền tap tis hawm tap tis di deev nyam dawb tub caan ob nyam mas pes ciab pes ua pes ua pes nau nyam yuav zas yuav tsa khab tsis kawm vov sau. Npawg hiam nyob hum nyob kuev pheej tsis kuj kuev hawm ob fam nqaj pes neb pes nws hwj du nam nim tseeb tsis tsu npaum yuav vas neeg tsis kham tsis caan neeg tsis di cov deeg khab tsis kawm kem kawm mai kawm tub kawm tob kawm thon. An khwv an khav hawm mas pab kuj pab kaj du me dab hawm pes nu diam kab pa pes nu naj kab pes nws coob hawm pa du naj xoo kaib dam mus huv ni hab pis hab nyab pes dub pes tas. Pes nam pes ni pes fiv pes xwm nyob kuv koom koj nyob qhov koom liam cov di xeeb nyob pum tsuv hum xeeb muas nyob koom koj cuv nyob qhov koj no nyob koom nyob kuv qhov npawg mas hav taum npawg tswm hiam. Koom koj mas heev au lus au lam caum qhov fam peb vav xav mas thaiv vav kas peb koom mas thaiv koom no pom no huam puaj tswm mas no pab qhua mas tas mas sai. Yog kuv na vuj niag pum dab npawg nyij qhov koj kheb ho em nyam xyov kem mas thub thon tau du tau taum khwv khav pab kuj pab kaj du me. Hawm du niag kab pa du naj kab kees hab vas fij ib kiv nyiav vuj mi pav fij ib kiv cin vuj mi ham fij ib kiv nuam kiv nab vuj mi hawv fij ib kiv nyam kiv nyiav vuj mi nyem. Fij ib kiv mos kiv tu vuj mi kham khab vas daim xaiv daim hov daim tsiaj num kuab mam hav mam kiau mam kim mam kwab mam dwab mam dan mam cin mam cua mam yau mam ya. Mam tap mam toiv mam thub mam thon no tsis ham pab kuj pab kaj faj kuv hu kom nyij khab vas tsis kawm kheb ho em mas dej khab nam khab kawm cuv kawm ciav kawm yub kawm yua. Koj las koj taaj du nam ob qhov kuv pab hiav hawm du taum nyob hawm pab hawm koom an cán bộ chính quyền ni koj faj koj tag. Ces nab ces nas xeem tom koj hawm mas tsu npaum cov vas khab hib khwv khav ni mas tsis zaim suav thiab pab kuj pab kaj ni mas tsis zaim tej kaum tej huv. Tej mas tej ko tej wb tej av tej tooj tej kuv tej kuam tej kuaj tej kees tej khauv tej khav nam vov vau vov vas tseem hab du taum nyob nam mas kev deev hib mas twv mas tej. Npau lwm hwj loo paj hwj vaj lau loo tej ne tej kaum pab xeeb huv hawm mas koj nam mas kev deev hawm du hawm taum qhov vov tsis hiav vas hiav vov tsis tais vas tais vov tsis saum vas saum. Vov tsis hiav tsis cuv no mas vov tsis tais tsis cuv no dam vov tsis saum tsis tej tsis hawm khav tsum tsheb vov kheb koj kheb ha em koj twv tej hawm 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 hwj xeeb lau. Nas khav xeeb vov no xeeb kawm lub miv koj kham koj caan xeeb vov tooj nas mam vov mas deev peev khaiv neeg khaiv twv tej zaim kem mas tub thon nab tsham pab kuj pab kaj du me. Hais xav pes nu daim kab pa du naj kab kees nim hnub no pa du naj xoo kaib hib tshab kaib kiv ib hnub deev tshab kaib kiv kiv tej muab maim kiv daum kiv kev muab du muab piaj. Au fam no muab no caum ua veev a mab a nuav kom me tug me poj me no me poj kiv no muab tub cai muab koj kuv hu fam no pab nyij xav xeeb xeeb hab nyam xov muab dej tau du tau taum. Tam nav tau thiv lam em nawb. Nếu mà viết báo trước thì từ đi hỏi thì sẽ được. Bây giờ giải bây giờ cũng khó đấy. Chị cố gắng dạy nhá, cố gắng giúp anh ấy. Khó đấy.